Bonsoir. Ce soir, c'est Mamé qui raconte l'histoire d'un croissant tout brillant. Un matin, Ondine, la petite sirène, ramassa un étrange coquillage en forme de triangle qui brillait doucement dans le sable. Étonnée de sa découverte, elle décida de la montrer à son ami, Bernard l'ermite. Salut Bernard, regarde le drôle de coquillage que j'ai trouvé. Bernard l'examina. Mais ce n'est pas un coquillage, Ondine. Tu en es sûr? Ah, j'en suis certain. C'est peut-être une pince de crabe. Ah bon? Alors je vais demander à Albert. Il pourra sûrement me dire à qui appartient cette pince. Et Ondine fila jusqu'à la maison d'Albert le crabe. Regarde Albert, la drôle de pince de crabe que j'ai ramassée, dit Ondine à son ami. Albert le crabe tourna le petit triangle brillant dans tous les sens, puis il claqua ses pinces d'un air étonné. Non, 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 Ondine, ce n'est pas une pince de crabe. Ben qu'est-ce que c'est alors? Je ne sais pas. Une écaille de poisson arc-en-ciel, peut-être. Bon, bon, je vais demander à Gaston. Il me dira qui a perdu cette écaille. Et Ondine nagea jusqu'à la maison de Gaston, le poisson arc-en-ciel. Mais Gaston, le poisson, lui aussi, dit à Ondine que cet étrange petit triangle doré n'avait pas une seule écaille. Alors la petite sirène alla voir Nadine, la méduse, puis Irène, l'étoile de mer, même Aglaé l'arrêt et Alphonse l'oursin. Mais aucun d'eux ne reconnut ce petit triangle doré, et personne ne sut d'où il venait. Le soir tomba, les rayons du soleil avaient cessé d'éclairer le fond de l'océan, mais le petit triangle brillait toujours dans la main d'Ondine. Soudain, la sirène entendit des pleurs. Elle regarda autour d'elle. Rien. Mais d'où venaient donc ces pleurs, s'étonna-t-elle, et une grosse larme tomba sur sa main. Elle leva la tête et vit la lune qui pleurait à chaudes larmes dans le ciel. Il lui manquait un petit morceau de son croissant. Alors Ondine l'appela. Lune, ne pleure plus, j'ai retrouvé la pointe de ton croissant, je vais te la rendre. Mais comment vas-tu faire, petite sirène? Je ne sais pas nager, et toi, tu ne peux pas voler, répondit la lune dans ses sanglots. Mais j'ai une idée. Et Ondine nagea à toute vitesse, jusque chez son ami Florian le poisson volant. Elle lui raconta tout. En route, s'écria-t-il. Ondine grimpa sur le dos de son ami, et d'un bond tous les deux s'élancèrent vers la lune ébréchée. En arrivant à ses côtés, Ondine lui tendit la pointe de son croissant, la lune l'attrapa au vol, et Ondine replongea au fond de l'eau. Merci, petite sirène, cria la lune en envoyant un baiser à Ondine, et cette fois-ci, la lune pleura de joie. Voilà, bonne nuit, faites de beaux rêves, et à demain.